Mejuah-juah man bandu kerina kam, perpulungen Moria GBKP, i japa pe kam ringan. Berikut enggo isikapken kami bahan PA Moria tanggal 19 seh 25 Maret tahun 2023 man bandu kerina, gelah banci pe ipesehndu PA i tengah-tengah perpulungen Morianta alu mehuli. Lit pe tema PA Morianta minggu enda e me ringring i bas sada kula, erpalasken 1 Korinti 12 ayat 24b seh 27. Bagenda nina katana, Dibata enggo ngaturken kula alu serasi, seh maka ringring si kurang meherga lebih iergaken. Gelah kula e la erbelah-belah, tapi sada-sadai ringring e radu seri mperdiateken ringring si deban. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut nggejapkenca. Janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah. Kam me kerina kula Kristus, janah sekalak-sekalak kam ringringna. Kekelengen Tuhan, bagi semalna sibenaken lebe arah latar belakang bahanta enda. Si pemena bahanta enda itulisken Paulus alu sada gagasen, maka gereja e me persadan individu-individu si pelain-lain biak-biakna, pelain-lain pemetehna, pelain-lain talentana. Tapi kerina ia ipersada i bas kiniteken man Jesus. Bage pe kita kerina idilo guna muat bagin i bas dahin-dahin Rumah Pertoton, alu makeken pemere-pemere Dibata banta guna sikeleng-kelengen sada ras si debanna, ngelai sada ras si debanna, janah majekken gereja Tuhan erpalasken kekelengen. Si peduaken, mari lebe siperdiateken kuga kin situhuna kuta Korinti enda. Kuta Korinti bagi sieteh ras-ras e me kuta pelabuhen si meriah. Erkiteken Korinti ngenca dalan motong si pedasna, asum si e arah Junani Selatan ku utara, lewat jalan darat, sebab adi lewat jalan laut arah Tanjung Malea, seh kal bahayana, melala kal sanga si ndai pelaut-pelaut si karam tah pe bene i bas Tanjung Malea enda. E maka kedungenna terpaksa kalak sanga si ndai si erbinaga arah selatan nari ku utara mentas jalan darat. Jalan darat enda me si igelari kuta Korinti. Erkiteken enda jadi dalan motong, e maka kuta Korinti enda salih jadi kuta perdagangan si pesat. Janah nterem kalak tading i je arah erbage-bage bangsa ras latar belakang agama. Kalak Jahudi, kalak Junani, kalak bayak, kalak musil, kalak si bebas ras budak, nterem kal tading i je kalak si pelain-lain. Kalak enda me kerina si kedungenna jadi anggota perpulungen Kristen i Korinti. Mababana, latar belakangna si pelain-lain e erbahanca gereja Korinti pe erbage-bage kal anggota perpulungenna. E maka Paulus ngerana erkiteken kondisi perpulungen si erbage-bage e me erbahanca terjadi perpecahen i bas perpulungen Korinti e. Guna ngatasi si e me maka iajarken Paulus bahanta sendah. I ja iandingkenna gereja desken sada kula si mbue ringringna. Gia pelain-lain kerina ringring e, tapi sada kap ia. Sada tujun, sada perasan. Ringring i bas sada kula la banci lang terhubung sada ras si debanna. Labo banci ikataken sada bagin i bas ringring e pentingen ia asa bagin si deban. Kerina bagin e lit fungsina masing-masing, janah i ja ia berfungsi rikutken tegunna, i je me daging e ntah pe kula e ikataken sehat ras berfungsi secara normal. I bas hal si enda me Paulus nuriken maka perpulungen Korinti e paksana desken daging si kurang sehatna. Erkiteken lit bagin-bagin si erpengakap maka ia pentingen asa bagin si debanna. Erpengakap maka lit bagin i bas gereja e si labo perlu kal i je. Enda erbahanca maka perpulungen e la berfungsi secara normal. Bagi kula la mungkin kerina tan, ntah la mungkin kerina nahe. Sebab guna banci daging e berfungsi baik ntah pe kula e berfungsi baik, ia harus terdiri arah erbage-bage ringring si pelain-lain. Bage ka pe gereja, tentu labo banci siarapken kerina harus seri sada ras si debanna, janah anti kita nandangi perbedaan. Paulus nuriken maka adi sada ringring suin, kerina ringring suin, sebalikna sada ringring ipehaga, kerina ringring mehaga. Janah kerina perpulungen adi ipersada, e me kula ni Kristus. Janah masing-masing perpulungen e, e me ringring kula e. Alu kata si deban, sada ngenca si banci mpersadaken ringring si pelain-lain e, e me kekelengen Kristus kap. Tentu, kai si ikataken Paulus enda berlaku ka pe i bas gerejanta genduari. Sebab i bas gerejanta genduari pe mungkin saja lit sada-sada bagin kalak si erpengakap maka ia pentingen asa bagin si deban. Lit ka si erpengakap maka bagin-bagin tertentu i bas gereja labo perlu je, ntah pe nambah-nambahi beligan saja. Adi lit pemahamen si bage, enda me si ikataken Paulus, si erbahanca daging e la banci berfungsi secara normal. E maka adi ate kerina daging e ntah pe kula e ntah pe gereja e berfungsi secara normal, kerina ringring e harus ipersadaken i bas sada kekelengen si igelari Kristus. Jadi, kekelengen Tuhan tentu alu nggejapken maka Kristus me si mpersadaken kerina ringring e, Kristus me si mpersadaken kerina anggota-anggota i bas tengah-tengah gerejanta, e maka kita harus nggeluh i bas kekelengen. Alu nggeluh i bas kekelengen nge maka teralokenta bagin si sikitikna kal i bas perpulungen e. Janah bicara megegeh kita, kita erpengakap maka gegehta e la guna kita saja, tapi nampati pe man ringring si tempa-tempa la megegeh. Banci jadi lit ringring si tempa-tempa la megegeh, tapi situhuna ia me si pentingna kal i bas kula e. Adi siandingken ras daging, umpamana jantung, otak, medate. Tapi adi ceda jantung, tah ceda otak, nimpet me daging kerina. Enda me kuakap piga-piga catatan si banci ibahan kami. Perpulungen Moria, mbera-mbera catatan enda nampati kami bas nehken Kata Dibata i bas PA Morianta minggu enda. Aku Pendeta Sinar Aganta Barus ngataken, selamat er-PA man bandu kerina.